Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 24, kaji 42 kaw na 51 du hkra rai nga ai. Dai rai yang, kangka ai hte htau-li htau-la nga ai mayam gaw kadai wa rai ta? Dai kangka ai mayam wa hpe Madu gaw shi a nta masha ni a ntsa e reng hkang na matu san tawn da na rai nna, aten du jang, shanhte hpe lusha gam jaw ai wa rai nga ai. Shi Madu bai du wa ai aten hta, shing rai galaw nga ai mayam wa hpe mu wu yang, dai mayam gaw a lu na ra ai. Ngai nanhte hpe gaja wa tsun nngai, dai Madu gaw shi a sut rai yawng a ntsa shi hpe gawn reng shangun na wu ai. Dai n shawp ai mayam wa chyawm gaw, nye a madu aloi sha du wa na n rai, nga nna shi shadu la nhtawm, shi a mayam manang ni hpe anu ajin di, tsa ya ni hte rau lu rau sha rai nga yang, shi n shadu ai nhtoi hte shi n chye ai aten hta dai mayam a madu bai du wa na rai nga ai. Shaloi shi hpe laja lana ari dam jaw nna, hpyi hpun ai masha ni hte rau sharawng da na ra ai. Dai yang e, hkrap ngu hkrap ngoi ai hte wa udik urin nga na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, kangka ai shangun ma hte n kangka ai shangun ma a lam anhte na lu ga ai. Tinang a madu wa bai du wa na hpe tutnawng e sadi maja let a la nga ai mayam wa gaw, a lu ai wa rai nga ai nga nna tsun da nga ai. Anhte ni a prat hta e mung, Madu Yesu gaw aten n lata ai sha, marai langai ngai a hkrang nsam hte du sa na ra ai hpe anhte sadi ra nga ga ai. Shing rai, anhte Yesu Hkristu a hkum sai shan chyoi pra hkum hkam la ai shaloi e mung, shi Madu nan du sa ai re, hpang jahtum na nhtoi hta she du sa na n re. Anhte ni a shani shagu na sak hkrung nga sa ai aten ni hta, bai anhte magam bungli shara ni hta, hkring sak nga ai aten ni hta, dum nta masha ni yawng jawm pawng let akyu hpyi nga ai aten ni, bai kaga masha langai ngai shing n rai, anhte n ra ai wa langai ngai shing n rai, kaja ai laika hti nga ai aten, Madu myit ru shoi hpa hkrum nga ai aten ni zawn re ai shaloi, Madu Karai Kasang gaw anhte kaw du sa wa nna, anhte hte arau sha nga nga ai hpe anhte myit dum kamhpa nna, shi kaw na shaman chyeju hkam la ga law. Anhte ni mung kangka ai shangun ma tai nga lu hkra shakut sa ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw san pra ai Monika a poi nhtoi mung rai nga ai. San pra ai Monika mying ai ni yawng hpe ngwipyaw hkam ja ai poi shani rai u ga ngu akyu hpyi shakram dat lu nngai law.